Өлөөн эбэҥки национальнай оройуонун Дьэлиҥдэтигэр Анаабыр алмаастара Нижнеленскэй тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрэ олохтоохтору кытта кэпсэтии түһүлгэтин тэрийдилэр. Көрсүһүү сүрүн тиэмэлэрин Вера Ларионова сырдатар. Куонаапка эбэҥкили Биллээх диэн аатынан биллэр, тыһыынчанан үөр табаларын үөскэтэн көһө сылдьар эбэҥкилэри Куонаапка эбэлэрэ көмүс хатырыктаах эмис бил балыгынан аһатан-сиэтэн олорбута. Бу айылҕа баайдаах Куонаапка эбэҕэ иитиллэн олорор Дьэлиҥдэ олохтоохторо Анаабыр алмаастара промышленнай тэрилтэ эбэҕэ уонна кини салаатыгар Маспакыга сир баайын хостооһун үлэтин ыытарын бопсоллорун туһунан алмаасчыттары кытта атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтиигэ этиннилэр. Ол уол-уоммутун туохтур буоллата биһи хайдах буолабытый? Туох балыгын сиибит аһаан олоробут манна өрүспүтүттэн балык. Билигин ол өрүспүт уута алдьаныа, оччоҕо биһи туохпутун сиибитий? Адьас да иэдэйэбит. Аһаҕас кэпсэтиигэ кыттыбыт олохтоохтор сир баайдаах киэҥ-куоҥ сирдэри туһаҕа таһаарыы наадалааҕын, ол курдук билигин үлэ бара турар хара мас талахтаах, онтон да атын участоктартан киирэр дохуоттан манна олорор аҕыйах ахсааннаах норуоттар олохторун уйгута тупсарыгар туһуланыахтаах диэн эттилэр. Правительство бастакы ааҕыытыгар ылбыт сокуоҥҥа биһиги көннөрүүлэри киллэрдибит. Бастатан туран, бу территория бэриллибит ТТП иһирдэригэр промышленность даже бу буровой установканы ханнык эрэ хаһыы үлэлэрин ыытар буоллаҕына барытын эһигиттэн көҥүлэ суох ыыппат. Ыыта суохтаах сокуонунан. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.